列島の名前が間違える。改めまして新年明けましておめでとうございます。はい、この新春1月1日から1月4日まで、4日連続でその動画をご覧ください。それでは動画スタート。明けましておめでとうございます。新人sama sih untuk berapa di Indri Station. Kan. Ah ini Indri Station. Yürü yapsa bitirmiyor. Dime lo que quieres.